Mathew Omogaka James Mogoi korwa ase ekenyoro kia Erwora, eward ya Moticho ensemo y'ebunge ya South Mugirango nigo bono yasabire gokonywa konyora oboene bwabo magega yogoitwa nomogambi korwa ase ekenyoro kia Getenga na oyomwabo korwa ase ekenyoro gia Otendo ekero barenge namatanga yokomoenia omwana obo omonyanyimbo Nyagosira Douglas Mogoi oyio orasetwe nebibago ase enka yaye ekaunti ya Nanyuki. Gokwana nabariki amang'ana ase enka yabo, nigo tata omwabo Nyagosira Douglas Mogoi atebire buna abeire gakorigia oboene bwabo magega yogosaganwa nabagambi abwo naboigo abanyakenyoro egento kiairire barabwo gotuguta na gosaria enibo yabo. Nigo bono banyare koba bagwesokia na gosaba bakonywe konyora oboene bwabo buna gotomanya omorikito Caroline Maosa. Efamilia y'omogaka James Mogoi nigo yasabire obokonyi bw'okobabwata abagambi ase amarieta a Charles Omwono naboigo omogambi Shem Ayenda, abwo babete bagosagana enka yaye, bakaba bagosaria amari abo naboigo kobarwania ekero ki'omoyega bw'okomoenia omwana obo nyagosira Douglas Mogoi omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na inye. Omwana one Nasirerete ore omopolisi, agasirera Laikipia, araseretwe nyuma ya nyomba, lakini rende naretetwe korwa oo mpaka mochari Bosongo, nabo twamogachete, tokaansa koandaria rende ama ama amatanga aye. Hapo kuuliza eh, ni nini mbaya? Kama kuna shida mtuambie. Kutoka hapo sasa nami nikapata rungu hapa kwa mgongo, nikaambiwa kwani wewe ndio unajifanya unajua unataka kuuliza nini? Onye nabo nigo okong'usanana kwabete gokwenekigwa igoro y'ase nyagosira abwenerete koba agakwenigwa ase egati ya famiri naboigo abagambi, egento kiairirete chisegi chikaba chikobwata inse ime y'omochie oyio, abwo ase ebinto ebinge biabete bigosarigwa. Chitariki echi ikomi na isano na isato nario are koretwa, ekero bachichire baigete aa ense eyemo na enusu ya mogoroba, Igo narenge nyomba nkoigwa eriogi isiko buna abanto baria bakorwana, ritari riogi ri'amatanga, ngasoka isiko, ekero nasoka isiko nkanyora na esegi ere ororo. Bono, omochifu okorokwa Charles Omono, agatenena egari igoro eyio yarentete omobere ya polisi, agasoa gokwana ng'a. Agasoa gotebia abamura ng'a, Inki mwareterwa aa? Chaka egasi mwarenterwa igaa. Chifu bwe bw'eeria eye okorokwa Semu obinchwa ayenda, akaminyoka akabuna enyomba ase twabegete chindagera, amanto abwo bonsi omoganda oyio bwensi ogasoa ime ogasakora endagera eyio yonsi okaira, chindagera echio twaandarerete abageni. Mobori ng'a inki eke chifu ogokora iga akang'aka orotacho. Aiga rikere mpaka akanduguta nse. Omonto okorokwa Samuel Nyayiemi Omari akambwata okoboko akang'ira na nyomba, akantamia gochia nyomba. Kagontamia nkarora na omong'ina agasamburia ere nere goitwa moino. Nkarora na enyaroka yane enene nere ogesamburia egoitwa. Omomura one nere oyonde nere iga agendererete goitwa. Lakini rende Abasamaria abaya mbatokonyete bakatobeka nyomba. Ekero batobeka nyomba, nario bono abamura abwo baonchokanete enyomba rogoro bagaansa koaka enyomba amagena, bakaaka enyomba amagena bagasaria ebinto sana. Omogaka James Mogoi nigo atebire buna obotuki mbwabete bogokorwa nabanyanyimbo ba DCI abwo bachiete bakarwa ogochika buna abagambi abwo babe bakobwatwa na kobekwa biara naboigo goikigwa ase ekegambero korende goika rero tibanya koba bakobwatwa. Ntwachete tokabwata chipitiri, abachifu abwo mbachete bakarikigwa mpaka chistatement, mba obotuki obwo omo OTPP bw'etago nakorete obotuki akanyora richibu riaye, aka agatoma agatomera oyo obosongo omo OTPP obosongo, nere agakora obotuki bwaye, nere agatomera oyo Nairobi, oyo Nairobi akarwa ri erichibu ng'a abanto abwo tiga babwatwe bairwe koti. Korwa erio omwaka oyio oetete mpaka mpaka bono iga, tinanya korora. Ase gotisigwa, ngotebigwa ng'a nko ngotomire amaruba korwa ase ase ecounty commissioner, amaruba ayio naro aya, erinde nario eri, nonya tindi gotiga amang'ana ya abachifu abwo, nkorora nde. Bono nigo efamiri eye iga yabeire gegosaba eserekari enyare koba gegwesoanania na koenekia buna abagambi abwo nkoba bare babwatwa naboigo goikigwa ase ekegambero, na naboigo basabire banyare koba bagoakanwa amari abanyarete koba gagosarigwa, ayio are goetania chimi isato. Nare gosaba ng'aki eserekari enkonye ekiagera inche tinchieti mochie bonde gosari kende kionde mbone narenge, eserekari nero rende na abanto abwo bairwe koti na inche nyore ekeene kiane. Na obororo, lakini abanto bande buna baba omwono na sehemu barenge na omogoko ko ko yaani gotebia abanto bache gotorwania iga iga, naende eki tware korwaneriwu ntoramanya totagete bagende koti batotebie naki inki kiarenge tware korwaniwa. What we need is just justice. Familia yetu pia isaidike, tupate ukweli. Ase ekenyoro kia Rwora ime eward ya Moticho ebunge ya South Mugirango ecounty ya Kisii, erieta riane Mausa Caroline.